بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ɣer nnuba-nneɣ tacerɛit, deg wuṭṭun amaynut n wass-agi, deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac ad nesqerdec s warrazen-nwen akked imseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt ar nnuba-agi, ur ntett ara, daymen ur ntett ara, ad ken-neckeṛ ddeqs, ddeqs ɣef leɛnaya akked azal i d-terram deg wayen i d-nettraḥaq, i d-nessawaḍ i nnuba-agi, yerna dagi a ɣ-yeǧǧen ad nesɛu afud d ameqqran, tin n nniya, tin n lixlaṣ, bac ad nqeddem ar zdat, yerna a ɣ-yeǧǧ tani d lmacayix-nneɣ, d lasatida, d ddakatira i d-yerzan yal ddurt ar nnuba-agi-nneɣ, bac ad swesɛen asekfel d tiktiwin i nesseqrab lemɛani, bac ad ǧǧen gma-tneɣ i d-iceggɛen sswal, neɣ weltma-tneɣ i d-iceggɛen sswal, nettat ad tesfaydi, ḥetta lɛamma lɣaci i yeṭṭafaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt, ad sfaydin akk. Ayen deg lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Uzzu. Wagi sswal-agi, meḥsub yesɛa aṭas ifurkan, aṭas n lfuruɛ i yesɛa. Iseqsi-d, yenna-k sliɣ yiwen kra imeslayen akken ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-iḥekku deg-s timettit tineslemt, anda ad d-tegri aṭas n tɣawsiwin, yerna lḥaǧa-agi uɛaned, uqelled dagi, imiti akken i neqqar s taṛumit, yerna deg wayagi-nni, meḥsub awal n lmeɛna n lḥadit-agi ur t-yefhim mliḥ, umbeɛd ad nesselḥeq ar sswal wis sin, d acu? Ɛaned tura, ḥsab teckan ɣer umezruy, anda i yedder ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم akked iṣeḥbiyen, aṭas n leḥwayeǧ iɛunen deg-sen umam nniḍen i ten-id-yezzin, am Lfurs neɣ am Ṛṛuman, aṭas n lumam, aṭas iɛunen deg-sen. I tazwara, ma d abrid i d-tebdreḍ akka kra n laḥadit, kra imeslayen ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yettmeslayen ɣef temsalt-agi, anda d-tegri lumma tineslemt akked temsal-agi n tqellidt-agi neɣ uɛaned i nettɛanad, nettɛanad deg wayen imeɛnen neɣ deg wayen ur meɛnen ara. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, ncallah, yeɛni, ncallah, tadwilt-agi daymen ad d-tawi lxir i tmurt, ad d-tawi lejwab n tcerɛit i isteqsiyen-agi d-ittasen kul merra, amek i nettwali, merra d taẓallit, merra d lmirat, ma tikwal d ayen yeɛnan tadamsa, liqtiṣad, tikkelt-agi deg umezruy, nezmer ad nini d ttarix, yeɛni amek tedda lumma tineslemt. Wagi ṣṣeḥ, Nnbi ucbiḥ, amek i neẓra asmi i d-yewwi ddin, yers-d fell-as Ǧebril عليه السلام, yewwi-d awal n Ṛebbi عز وجل, yebɣa ad d-yini belli yewwi-d ddin amaynut. Ddin amaynut ilaq ad d-yawi lejwabat akk i yisteqsiyen. Ilaq ad yili yesɛa kra n lxuṣuṣiyat. Ilaq ad yili kra n lumuṛ spécifiques, i wakken ad d-iban belli wagi d ddin n Ṛebbi subḥanu. Axaṭer ma yella Nnbi ucbiḥ, yeɛni yeḍfer akk ayen i d-yufa di tmetti-ines, ama ayen i xedmen Iɛraben, neɣ ayen i xedmen Iwdayen, Yahud, neɣ Imasiḥiyen. Acu as-inin? As-inin ur d-tewwiḍ ara ddin ajdid. As-inin aql-ik ad tettɛanadeḍ kan. Ɣef wannect-agi, ma d-nas ad nwali, asmi lumma n Nnbi ucbiḥ iruḥ ar Lmadina Lmunewwara, ass-nni iban-d belli ddin-agi d ddin amaynut. Yesɛa, meqqaren lawṣaf-ines, yesɛa amek ad telḥuḍ, yesɛa amek ad tɛebdeḍ Ṛebbi subḥanu, mačči amek i ɛebden lanbeyya uqbel. Ula ma yella uẓamen lanbeyya matalan uqbel, walakin Nnbi ucbiḥ yewwi-d aggur, aggur swaswa, yewwi-d amek ad nuẓam, yewwi-d taẓallit, amek ad nerkeɛ, ad nesǧed. Llan wigad yettẓallan, amek yeqqar Sidi, kul yiwen amek yettẓalla. Qbel Islam, llan wigad yettẓallan. بارك الله فيك الحاج. Yeɛni, nebɣa ad d-nini belli Nnbi ucbiḥ Yebɣa ad d-yini belli tura ddin-agi d ajdid. Ula d iwdayen acḥal iberdan i s-qqaren, rǧu kan wali ma yella nnbi-agi n ṣṣeḥ yewwi-d ddin s Ṛebbi subḥanahu, neɣ ay yettɛanad, ay yettabaɛ ayen yellan ar ɣur-nneɣ di Tawrat, meqqar la Bible. D aseqsi, d iseqsiyen. Asmi nnbi ucbiḥ, matalan, amek i neẓra yella yettẓalla lqebla ar Lquds, Lquds i yella yettẓalla. Walakin neẓra iwdayen s-qqaren ad nettabaɛ ddin-nneɣ, axaṭer-nni iwdayen llan ttarran udem-nsen ar Bayt Lmaqdes, ar Al-Aqsa, ar lǧameɛ-nni i yebna Sidna Isḥaq, mmi-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Ittabaɛen akkagi tura iwdayen, qqaren-d amkan-nni d amkan iqedsen, amkan-agi n Filisṭin. Walakin Ṛebbi subḥanahu inzel-d mbeɛd laya. Yenna-yas: "فول وجهك شطر المسجد الحرام." Yenna-yas i nnbi ucbiḥ: "إنا نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Yenna-yas ad d-nefk yiwet, ayen Ṛebbi yebɣa ad d-yini, ddin ajdid, ddin amaynut. Dɣa yuɣal nnbi ucbiḥ yettẓalla ar Mekka Lmukerrama, ar lqebla-ines, am nekkni tura nettẓalla ar Mekka, ar Lkaɛba Lmucerrafa. Ɣef ayɣer? Axaṭer Lkaɛba tebna uqbel ad yebnu lǧameɛ n Lquds, yebna-t baba-s n Isḥaq, وهو سيدنا إبراهيم الخليل. Nnbi ucbiḥ asmi yufa di Lmadina Lmunawwara, sɛan leɛyud, lɛid, lɛid iwdayen, yenna-yas acu-t wagi, yenna-yas wagi d lɛid. Yenna-yasen belli atan Ṛebbi yefka-yawen-d leɛyudat ijdiden, imaynuten, mačči n yeɛraben. Ilaq ad nefhem annect-agi, mačči n yeɛraben. Ddin ajdid, d lḥaǧa ajdid ur sɛan ara yeɛraben, wa huwa yewwi-d lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant. U yenna-yasen belli atan Ṛebbi yewwi-yawen-d, yefka-yawen-d leɛyudat yelhan mliḥ, icudden ar tmetti, icudden ar la société, icudden ar ddin, icudden ar laxert. Tagi d tamezwarut, akkagi bac ad yefhem yiwen lḥaǧa uqbel ad nebdu ayen ad d-iḥezzeb layat neɣ laḥadit i d-yettmeslayen belli ur ilaq ara ad netbeɛ tura nekkni, nuɣal ad ntabeɛ wid yellan uqbel. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Tecka-ɣ-id d-nnebbeh, ur neṭṭafar ara wigi. Ur neṭṭafar deg wayen ur mɛin ara. Anwa rubbama meɛna, i d-nniɣ, llan widak i yeffɣen i ubrid. Nekkni akka gdan, ad t-id-nawi cwiṭ yiwet yiwet. Tamezwarut, n ṣṣeḥ yella Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d, balakut, yeɛni wid i iɛeddan uqbel-nwen, ad bɣun ad ken-ssufɣen si ddin-nwen, ad ken-ssufɣen si tneslemt, si tcerɛit, ad tuɣalem ad tebɛem ayen iɛewjen, axaṭer yeẓra Ṛebbi ddin mazal-it amek yella deg umezwaru, lanbiya, Sidna Musa, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, tin ad d-yini maɛlic, tbeɛ. Walakin yeẓra belli aṭas n lumuṛ beddlen-ten, beddlen-ten, uɣalen mačči amek i llan di lweqt n lanbiya. Ɣef wannect-agi i yenna-d yiwet laya, matalan, anda d-iqqar Ṛebbi subḥanahu: "ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم." Iqqar-d acḥal tmennan wigad-agi meqqaren iwdayen neɣ imasiḥiyen, kada, ad ken-ssufɣen si ddin, axaṭer ma teffɣeḍ si ddin, s anwa truḥeḍ? Ad truḥeḍ ɣer ṭṭlam. Ɣer ṭṭlam ad truḥeḍ. Yenna-d acḥal, kunwi balakut, wadda d tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥedir. Yenna-yaneɣ-d, axaṭer ma yella ssufɣen-ken si ddin, ad d-tafem ur tesɛam ara ddin, ur tesɛam ara lsas, ur tesɛam ara ɣef wacu ad tbeddem, ur teẓram ara anda yella leḥlal, leḥram, ur teẓram ayen ad txedmem, ayen ad teǧǧem. Tagi d laya tamezwarut. Tis snat, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an: "ولن ترضى عنك يا محمد." Wagi d lxiṭab i nnbi ucbiḥ. Netta akked inselmen. Akked inselmen ad d-yasen mbeɛd. "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." U yeɛni xdem ayen i k-yehwan, i wakken yeɛni ad rḍun fell-ak, ur rḍun ara fell-ak. Ɣef wannect-agi zik, inselmen imezwura-nneɣ, asmi d-tekcem aɛdaw Fransa, d-tekcem Lezzayer, ẓran, imɣaren-nneɣ ẓran belli ilaq ad tebɛen imasiḥiyen, sehwen wwin-t-id, "لكم دينكم ولي دين." Ẓran lumuṛ yeɛni i iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanahu, zemren ad ten-xedmen. Ẓran lumuṛ i yeffɣen, mbeɛd ad nwali rubbama deg usteqsi wis sin. Walakin tigi d layat qqaren-as lɛulama tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥeddir, ur ntabaɛ, ur neṭṭafar ara ayen yellan uqbel. Axaṭer Ṛebbi yewwi-d lḥaǧa iɣelben annect-a. Ad nwali kan lqiṣṣa-nni n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi yufa nnbi ucbiḥ yeqqar muqaren Tawrat, la Bible, acu s-yenna? Yenna-yas: "Eǧǧ wagi, yusa-d lḥaǧa yifen annect-agi, a Ɛumar. Ɣer awal n Ṛebbi subḥanahu, axaṭer awal n Ṛebbi subḥanahu icemmel-d, ijemmel-d ayen iɛeddan." Yenna-yas: "Ukan yenna Sidna Musa di lweqt-agi, ala ddin-agi ay yetbeɛ, ay d-yetbeɛ, ya Ɛumar." Ɣef wannect-agi, yessefhem-d belli Ṛebbi yewwi-d zzyada, yerna-d ayen ixuṣṣen di ladyan. Axaṭer ddin yettnerni, mačči amek i yella di lweqt n Sidna Adam ɛalayhi ssalam, i yella di lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil, i yella di lweqt n Sidna Musa, neɣ di lweqt n Sidna Ɛisa, armi yextem nnbi ucbiḥ ddin-agi. Yenna-as wagi ad tebɛeɣ. Ukan yella Musa d nnbi ameqqran i d-yedker Rebbi akk aṭas di Lqur'an, Sidna Musa. Yenna-as walakin ad yetbeɛ ddin-agi, ddin amaynut i d-yewwin, yeɛni, aṭas n lumuṛ. U nnbi ucbiḥ iqqar-d deg yiwen n lḥadit, wagi aseqsi-agi atan yeɛna-d lḥadit-agi i yebɣa ad iẓer acu lmeɛna-ines, acu d-yenna nnbi fell-as. Nnbi ucbiḥ yiwwas yenna-yasen, yeɛni ad d-yas lweqt anda lumma tineslemt ad teḍɛef, ad teḍɛef, yeɛni mačči amek i tella ad teqqim. Neẓra nekkni les civilisations, nekkni lḥaḍarat deg umezruy, ttalint, mbeɛd ttṣubbunt. Yella ayen yettṣubbun d lasbab, yeɛni n ḍḍeɛf, ad teḍɛef lumma, ad tuɣal ad tṣubb. Asma ad tṣubb, ad tuɣal tettabaɛ widak ay yebdun ad ṭewren, ad uɣalen zdehren, ad sɛun, yeɛni, diqqan tigi tura, une civilisation, ad tuɣal tettabaɛ. Ɣef wannect-agi nnbi ucbiḥ yenna-d balak ur tessawḍem ar lweqt-nni, ar teswiɛt-nni. Yenna-d deg yiwen n lḥadit, yenna-d: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم. Yenna-d, yeɛni, nnbi ucbiḥ ad d-yas lweqt anda ad tḍefrem wigad-nni uqbel-nwen. Yenna-yasen cber cber. Yeɛni ma d-tiniḍ iɣ, tardast, tardast, iɣil, iɣil, tardast, tardast. Yenna-as ukan ad tkecmem deg yiwen akken umruj akken i anda ikeččem yiwen akken yiwet n ddabex tamecṭuḥt akken lḥacara, yiwen yeɛni, ḍḍab-agi, ukan ad ikcem tin ttɛici, ama d tazermumust akkagi, yenna-ak ukan ad kecmen daxel, ad tkecmem. Yebɣa nnbi ucbiḥ ad d-yini ad tebɛem di kulci. Ula ma yella amkan-agi d amḍiq, yeɛni ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ad tḥewṣeḍ, i wakken kullec ad txedmeḍ, ama d leḥlal, ama d ḥram, ama yenfeɛ, ama ur yenfiɛ ara, ad tbeddlem tameslayt-nwen, ad tbeddlem llebsa-nwen, ad tbeddlem, yeɛni, ddin-nwen, yeɛni, ad yettḥezzir nnbi ucbiḥ. Yenna-d ad d-yas lweqt n zzman anda armi twehmen ṣṣaḥaba, xaṭer ṣṣaḥaba llan sɛan lɛizza f lislam. Llan walan lumam uqbel, walan Ṛṛuman, walan Iwdayen, walan Lfurs, walan belli, amek i d-yenna Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, كنا أذلة, nella medlulin, فأعزنا الإسلام، ومن يبتغي العزة في غير الإسلام أذله الله. Yenna-d lɛizza attan di ddin amaynut-agi. Yenna-d win ay iruḥen ad iḥewwes, ad iḍfer, mačči ddin-agi d-yewwi Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad t-idel. Ɣef wannect-agi wagi lḥadit anda nnbi ucbiḥ yettḥezzir-d, yeqqar-d ur ttabaɛem ara kan. U à la fin, acu i s-nnan ṣṣaḥaba? Nnan-as anwa akka kan tebɛem? Ur yuminen ara ad d-yas lweqt anda ad uɣalen ad ḍeɛfen. Axaṭer di lweqt-nni, lumma lislamiyya tettali, ama d Allah, c'est une courbe, tettali akkagi d lmunḥana. Ad tettali, wala la, ad tebɛed, au contraire, wala d medden ad tebɛed. Ad tettqebbal. Ad tettqebbal, ad tettqewwa, ad tesɛu, amek i qqaren tagi tura, lxuṣuṣiyat, ad twaliḍ, ad tfiqeḍ belli wigad d inselmen di kulci, di ladab, di tmussni, deg umezruy, di kullec. Walan belli tesɛa lxuṣuṣiyat n lumma lislamiyya. Ɣef wannect-agi nnan-as anwa akka netbeɛ. Mbeɛd d yiwen lḥadit, nnan-as ṣṣaḥaba, Lfurs akked Ṛṛuman, yenna-as anwa ma mačči d nutni, d nutni i d timura timeqqranin. Lfurs akked Ṛṛuman. Deg yiwen riwaya nniḍen, رواها الإمام مسلم, am lḥadit-agi d-newwi tura, nnan-as nnbi ucbiḥ, d Iwdayen akked d Imasiḥiyen, yenna-as ma mačči d nutni anwa. Yenna-as axaṭer nutni sɛan amezruy, sɛan ddin, sɛan, yezmer lɛebd ad ibeddel, amek i qqaren, ddin-ines, ad yettɛeṣṣer, ad yuɣal ad ten-yetbeɛ, ad yexdem ayen xeddmen. Dagi d-nna deg tardast, tardast, cber, cber, alamma tettban di kulci, ad ǧǧin kul ayen i d-yewwi. ذراعا بذراع. Nnan-as: فقيل يا رسول الله من؟ Yenna-as, nnan-as: الفرس والروم. Yenna-as: ومن؟ ومن, yeɛni anwa ma mačči d nutni? Akkagi i d-iḥezzer ddin-nneɣ, i wakken yewwi-d lḥaǧa yelhan, ur nezmir ara ad neǧǧ lḥaǧa yelhan, ad nuɣal lḥaǧa, ur d-neqqar ara lḥaǧa yelhan, ad neɛcu lḥaǧa ddaw. Yeɛni azal-is mecṭuḥ par rapport à ayen i d-yewwi l'islam. L'islam, c'est, amek qqaren, c'est le top, c'est le niveau, ulac, ɣef wannect-agi ulac nnbi ad d-yas mbeɛd. Ukan ddin ad yettwakemmel, ad d-iceggeɛ Ṛebbi lanbiya neɣ ṛṛusul nniḍen mbeɛd. Walakin Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna Ṛebbi di Lqur'an: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Yenna-as ass-agi kfiɣ-awen-d ddin-nwen, atan ceggɛeɣ-awen-d nnbi aneggaru, atan l'islam yettwaxetem, ulac win ad d-yasen mbeɛd nnbi-agi, ulac ddin ad d-yasen mbeɛd. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebdelqader, s wawal wis sin, d-iqqar dayem gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Uzzu, yenna-ak, yesteqsay, hel aɛaned-agi neɣ aḍfar-agi diri-t akkit? Neɣ yella win yettwaqeblen deg-s, neɣ ur yettwaqeblen ara, neɣ yella lmeɛna nniḍen yezmer yiwen akkagi. Xaṭer kemm i teḥṣiḍ a Ccix Ɛebderreḥman, gar lsas ibedden fell-as ccerɛit, yella شرع من قبلنا. Cka dini شرع من قبلنا, tacerɛit, lumma i d-yezwaren tumatin n. Meɛna cka dini lumma i d-yezwaren, tarumit, taneṣranit, neɣ tamasiḥit, akken i s-qqaren, neɣ tudayt, neɣ ḥetta ccariɛa nniḍen ur necfi ara, neɣ ur yettwabdaren ara, ulac ayen i d-ssebba yettwabdar. Ana, hal aḍfar-agi, aḍfar wigi ɣ-izwaren, neɣ wigi ɣ-yettilin akka tura, walaw tenḥaref, ffɣen isekka, aṭas leḥwal-nsen, hal aḍfar-agi-nsen iḥerrem, ur ilaq ara, neɣ yella ilaq i kra n tɣawsiwin, ur ilaq ara i tɣawsiwin nniḍen, akkagi, mada bik tesɛeddiḍ tafat, ad d-ibeggnen lɣumuḍ-agi yellan. بارك الله فيك الحاج. Tura, amek i d-qqaren imusnawen? Ma nwali nnbi ucbiḥ, ad nwali acu yetbeɛ netta, acu yetbiɛ ara, acu yexdem, acu yeǧǧa. Tamezwarut, ma nruḥ ar yiwen n umusnaw ameqqran, Imam Nawawi, i d-icerḥen lḥadit-agi d-nenna akka tura, icerḥ-it-id, yenna-d ayen i ilaqen ad netbeɛ, anda ur ilaq ara. Iqqar-d deg umeslay-ines di Larbaɛin neɣ Lmeǧmuɛ? Di Lmeǧmuɛ, di ccerḥ الأحاديث النووية، yeɛni ccerḥ الأحاديث n Imam Muslim, anda i d-icreḥ deg الأحاديث. Iqqar-d: الطريق والمراد بالشبر والذراع وجحر الضبع التمثيل بشدة والموافقة في المعاصي والمخالفات. Atan acu d-yenna. Ibeyyen-aneɣ-d belli atbaɛ-agi anda nnbi ucbiḥ ad d-iqqar ur ttabaɛem ara, sin lumuṛ. Tamezwarut yenna-d di lmaɛaṣi. Lmaɛaṣi acu? Ayen iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu. Matalan, ad d-nefk mital. Imasiḥiyen uɣalen nnbi ameqqran, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, yella lweqt-is ur teswa ara ad d-nini ccrab, yak akka. Uɣalen qqaren ccrab-agi d idammen n Sidna Ɛisa. Iǧuz ad ten-tesweḍ, uɣalen d idammen. Akkagi i bdan ad ttḥerrifen ddin-nsen. Walakin Ṛebbi subḥanu ḥeṛṛem lxemr, yeɛni ccrab iḥeṛṛem-it di lumam yakk. Illa ɛmer i d-yenna wagi ḥaǧa, yeɛni yelhan, swem, tagi atan tamezwarut. Xaṭer d lmeɛṣiya. Ma tebɛeḍ ad d-tiniḍ, amek i d-qqaren nutni, ihi wagi d idammen n Sidna Ɛisa, ihi ad ten-nessew, atan teffɣeḍ yiwet n lmeɛṣiya. Tis snat, rran matalan kra n lumuṛ nniḍen, yeɛni i d-iḥeṛṛem Ṛebbi ad ten-teččeḍ, am uksum uḥelluf. Ṛebbi subḥanu iḥeṛṛem-it ar akk lumam. D'ailleurs, tagi, ugad ay isellen akkagi, ilaq ad ẓren, ad ddmen la Bible, la Bible, ukan ad twaliḍ, ad tafeḍ mazal kra les traces anda Ṛebbi subḥanu yenna-yas i Sidna Musa, yenna-yas ur ttnal ara aksum n yilef. Aksum n yilef. Yenna-yas: ومن مسه فقد مس نجاسة. Yenna-yas win ad t-yennalen, atan yennal lḥaǧa ineǧsen. Idan, mačči kan di Lqur'an i yellan ḥram. Idan, lmasiḥiyin i d-yusan mbeɛd, nnan-d ala, wagi zik ḥram, yuɣal ḥlal. Yeɛni, wagi beddlen. Rran lḥram d leḥlal. Aḥellu lḥaram. Ɣef wagi nekkni, nezmer ad netbeɛ ad d-nini wagi, maɛlic, tuɣal d aksum am uksum nniḍen. Axaṭer Ṛebbi iḥeṛṛem-it. Idan iḥeṛṛem-it di Lqur'an Lkarim, iḥeṛṛem-it uqbel Lqur'an Lkarim. D abeddel-agi i d-iḥedder ddin ad t-netbeɛ. Axaṭer ibeddel ddin. Ama d akken wagi Sidna Ɛisa, masalan, ɛalayhi ssalam, yeɛni ur d-yenni ara ur xettnen ara. Lxitan-agi ur ǧǧan. Ur xettnen ara. Wa twaliḍ imasiḥiyen ur xettnen ara. Wagi kadalika, acu kini? Kini Sidna Ɛisa ixfef ɣef lumma. Walakin ukan truḥ ɣer twalaḍ les juifs, ad tafeḍ lyahud xettnen. Yak akka. Donc, tagi yella di ddin amezwaru, uqbel ad yettwabeddel, yella. Idan, llan kra les traces, wigi ad sen-nini les traces, kra i d-yeqqimen di la Bible jusqu'à présent. Idan, ayen iḥeṛṛem Ṛebbi, lmutabaɛa ayen iḥeṛṛem Ṛebbi. Ayen meqqren, mu d-nenna, xaṣṣatan ma yella d lkabair, yak akka. Rriba, Lqur'an Lkarim iḥeṛṛem-it, iḥeṛṛem-it ar akk lumam, mačči kan ar amezruy amezwaru, ad truḥeḍ ar Iwdayen, ad k-yini ula qad Iwdayen, et pourtant, gar-asen, gar-asen, ula qad nexdem. Idan, netbeɛ ayen Ṛebbi subḥanu iḥeṛṛem-it s layat, s ladilla lqaṭiɛa, ulac ccek deg-sen. Axaṭer wagi, atan ad tettabaɛeḍ tura ayen akkenni i d-yenna nnbi ucbiḥ, ur ttabaɛ ara. Wagi, atan lǧiha anda ur t-id. Lḥaǧa wis sin, ay rnu wacagi, ma yili lɛid. Lɛid yesɛa lxuṣuṣiya ugar ddin. Ama d-iniɣ, matalan, Pâques, matalan, wagi, Pâques-agi, d lɛid n imasiḥiyen. Ma d-iniɣ, matalan, le Shabbat, akkagi, wagi d lɛid n Wudayen. Yeɛni, llan kra n leɛyudat, sɛan lxuṣuṣiya, mačči d laɛyad lɛalamiya, mačči, ala, d lɛid yesɛan lxuṣuṣ ugar ddin. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-t-id asmi iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara, yenna-d lɛib i yesɛan lɛalaqa icudden ar ddin, wagi ǧǧem-t akkinna. Axaṭer wagi aṭas n lumuṛ i d-snulfan deg-sen, aṭas n lumuṛ i beddlen. Ula d lɛid-agi, idan yenna-yasen atan leɛyud n yinselmen. Yenna-as ur ṭṭafaret ara idan Lyahud u Nnaṣara di lḥaǧa yesɛan lxuṣuṣ akked ddin, am lɛid. Ama lḥaǧa yellan d leḥlal, xaṭer nenna-d belli yella ayen iǧuz, yella ayen ur iǧuzen ara. Ayen iǧuzen ad t-tebɛeḍ, anwa i d-iṣaḥ, acu i yetbeɛ? Tamezwarut, aṭas n lumuṛ yetbeɛ-iten di muqaren di lḥaḍarat, la civilisation. Di tmusni, tamusni, ccabab-agi d-yettesna tura, ilaq ad yetbeɛ idan. Ama d iwdayen, ama d imasiḥiyen, ama d ibudiyen, di tmusni. Nnbi ucbiḥ ad sen-yenna, ɣef tutlayt, masalan, n iwdayen. Ini-asen ad d-ɛeddin wigad i tt-issnen, ad slemden wigad ur tt-issinen ara. Armi d-ddan kra n ṣṣuḥaba, ɛeddan kra yegguren kan. Yiwen n ṣṣaḥabi yenna-d tlata yegguren, tɛelmeɣ tutlayt n iwdayen, muqar tura l'hébreu, lɛibriya. Idan, atan Nnbi yenna-d tɛelmet, yeɛni tutlayt, mačči taɛrabt. Yiwet, yiwet. Tis snat, asmi d-yusa Salman Lfarisi ar ɣur-s, i wakken ad s-yini a Nnbi ucbiḥ, di lgirra, atan nxeddem, atan nxeddem Lfurs, ixdem-d yiwen uxdud muqar n lxanadiq-nni, ɛmi semmi-as ɣazwat Lxandaq, yenna-as kigi nxeddem di Lfurs. Yenna-as d lfikra yelhan mliḥ, tagi d tamusni i ɣ-d-tewwiḍ si Lfurs, rɣem aten ur llan ara ɛebden times. Yenna-as xedmem akka ayen i d-yenna Salman Lfarisi. Yewwi-yawen-d tamusni umuqar di lgirra neɣ di lxuṭṭa, yeɛni n umennuɣ. Yenna-as tebɛem Salman Lfarisi. Grâce ar tmusni-nni i rebḥen inselmen deg umennuɣ umuqar n ɣazwat Laḥzab neɣ ɣazwat Lxandaq. Nnbi ucbiḥ kadalika yetbeɛ Lfurs akked Ṛṛum, ula d kra i d-yennan d Ṛṛuman, mi yexdem umuqar idrimen, yeɛni zik ur sɛin ara idrimen, ad ttbeddilen sselɛa s sselɛa. Walakin wwin-d idrimen-agi muqar di tadamsa. Idan Nnbi ucbiḥ yetbeɛ Ṛṛuman akked Lfurs umuqar di tadamsa. Liqtiṣad yewwi tamusni-nsen, yuɣal xedmen umuqar n ddirham s lfeḍḍa, rnan ddinar s ddheb. Uɣalen sɛan snat sin-agi, s wacu, yeɛni, uɣalen ttɛamalen di ttiǧara, au lieu sselɛa, sselɛa, kecmen-d d idrimen. Tagi ur telli ara di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Mbeɛd ṣṣaḥaba bdan qqaren tamusni yellan ar Lfurs, ɣran lkutub, qqaren tizmamin n lfelsafa, tizmamin akk i d-yusan yakk i yellan ar Ṛṛuman, ɣran-ten. S wannect-nni, tuɣal lḥaḍara n yinselmen, yeɛni tetqeddem, tennerni, tuɣal teṭṭef ddunit. D wagi ilaq ad netbeɛ, ad netbeɛ tamusni, tili tamezwarut, ad netbeɛ tadamsa, ad netbeɛ ula d tasertit, axaṭer mi tura ama twaliḍ deg ddimuqraṭiya, twaliḍ ṛṛay l-axer, kul ad tafeḍ tqeddmen fell-aneɣ, ugar-agi, yeɛni, llan ad, wagi yeǧuz di ccṛeɛ, i wakken yiwen ad yetbeɛ, ur d-nadi, yini wagi, atan tura akk ayen akka, tura rubama ula d l'émission-agi, yakk wasayil-agi, ad tafeḍ mačči d inselmen i ten-ixedmen. Atan anda ilaq ad nerr lewhi-nneɣ, anda ilaq yiwen ad yetṭewwer di ddehṛ, ad yawi, ur yesɛi ara tilisa, ur yesɛi ara amek i qqaren tura, ddin di temsalin-agi, wagi c'est donné pour tout le monde. Amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق بها. Anda yaf tamusni, anda yaf lḥaǧa yenfɛen, kan ad tt-id-yawi, ad tt-id-yawi. D tagi yeɛni aql-aɣ nferreq gar ayen ilaqen, ayen ur ilaq ara. Anda netbeɛ, anda ad neǧǧ. Ayen imeɛnen, ddyanat akk d tineslemt neɣ tawdayt, xaṭer tura d-tekker mi tura tesṭuqqet-d ameslay f tneṣranit, ḥetta udayen snufan-d aṭas n leḥwayeǧ, mi qqaren tura ǧewzen takwerḍa, ǧewzen lekdeb, ǧewzen ḥetta aɣḍaṭ n tmegraḍ, ɣir wudayen. Gar-asen tacerɛit-nsen ttqadaren-tt, ur tteffɣen ara i ubrid-is, mi am ɣir uday, dagi snulfan-tt-id, wagi d lḥif ameqqran-nsen, nutni ar wayeḍ, inna-k-id iṣurdiyen-is, idammen-is, lɛirḍ-is, kulci iḥal, yeskiddeb fell-as. Muhim, mačči d uday u xlaṣ. Tagi muḥal ad ilint di tektabt deg wawal n Ṛebbi i d-yenzel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef uday. Ila sswal i d-iteddun tura, i gma-tneɣ iseqsi. Acu n ssebba ur ɛand dagi, meɛna dagi neṭṭafar, acu n ssebba-ines? Tella ssebba, yiwen ur yufi ara anda yeṭṭaf, yuɣal yeṭṭafar wayeḍ, da ɛand-ik, da ɛand wayeḍ. Barakallahu fik a Lḥaǧ. Tagi nezwar-d awal, nenna-d tagi akk ad tt-nerr ar tmetti, muqar la société, ad naf belli Ibn Xeldun ifra-tt-id. Acu d-yenna? Yenna-d ma yili yiwen, yeɛni meɣlub ɛla amrihi, ifsi, ad yefsi deg yiwen, ad yefsi deg yiwen, yesɛan lqewwa. Akkagi i teḍra i lumma tineslemt. Asmi i tuɣal meɣluba, tuɣal teḍɛef, tuɣal ad tfetti di yiwet n lumma imeqqren iǧehden am Ṛṛuman, neɣ am ad d-nini tura l'Europe, neɣ am ad d-nini Amrika, ila, axaṭer yettwali iman-is belli iḍɛef mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ɣef wacu tagi akk, ɣef wacu i tebna? Tamusni kif kif, tamusni tuɣal teḍɛef ɣer yinselmen. Yuɣal yettwali tamusni lɛebd ad iffeɣ wa k-tt-id-yawi. Tagi d tis tnayen. Aṭas yeɛni n lesbab i yellan, wala rubbama ad nuɣal di tedwilin nniḍen, anda nwali kra n tsebbiyin nniḍen, u nwali ula amek i qqaren tagi tura ddwa i wannect-agi, xaṭer tagi d tamsalt teḥwaǧen aṭas yeɛni lweqt. Akken neckeṛ ddeqs Ccix Ɛebderreḥman, am tin iseḥqer nnuba-agi, wala yiwen gma-tneɣ kan i d-yefkan aṭas n sswalat, neddu-yas i lebɣi-s, axaṭer n sswalat iman. Ncallah ad nemlil nnuba d-iteddun, Ccix Ɛebderreḥman, u bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.